Hallelujah. Ṭha tukmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin hna zongah amah thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan pek i atu zongah hla in thangṭhatnak caan kan rak hmang hna lai i kan zapi tein hla in thangṭhat ṭi dingah a dir khomi dir ding kan sawm hna. Kan thangṭhatnak kan thawk hlan ah khan te khua zong a kik kan pawng ummi kha Jesuh nih an dawt tuk tiah kut kan vun tlai ta hna usih. Jesuh nih an dawt tuk. Mah ti si ahcun thangṭhatnak kan thawk hlan ah te keimah nih tawi tein thla ka vun cam ta lai. Bawipa Pathian, Bawipa kan i lawm. Bawipa tuzing ni ceu to ah Bawipa na biakinn thiang ah atu ah Bawipa thla in thangṭhatnak dingin caan hmang ding kan si cang. Bawipa Thiang Thlarau kan lak ah rak cul cang. Bawipa nangmah cu kan in sawm ṭhan. Bawipa sunpar ling an vialte na ta na ta si ko seh. Kan aw kan zai. Bawipa kan music thilri vialte hna nangmah sunpar ling an ca si hram sawh seh. Bawipa kan i lawm, kan nunnak kan caan tangmi na kut thiang cung chan lunglawmhnak he thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Vancung member kan si timi hla kan sa ṭi hna lai i lungtho tein kut bengh buin kan sa ṭi ṭhan hna lai. Thank. Mitcawmi nih khua an hmu, kengleimi hna lam an kal, mizengmi hna zong an dam, Jesuh thawngin. Cucaah hawidawt na sining tilak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilri vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u. Retheimi le thilritmi ka sinah ra u Nan thilrit kan chan hna lai. Nan thilrit kan chan hna lai. Dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawidawt na sining tilak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidan lo, lungtlang in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawidawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Damtertu Bawi Jesuh. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak hnangamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidan lo, lungtlang in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawidawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak teinak hnangamnak cu a pek lai. Sibawi ṭha bik Jesuh. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidan lo, lungtlang in a zummi paoh, damnak tak cu an co lai. Cucaah hawidawt na si, ning dihlak Jesuh panh law, damnak lawmhnak hnangamnak cu an pek lai. Ka sinah ra u a ti, na thilri kan chan hna lai, dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawidawt na sining tilak in rak panh ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Thangṭhat Hallelujah. Hallelujah, Bawi vialte. sunglawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Amah tluk ṭha hohmanh an um lo. Amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah a min thiang cu ka thangṭhat lai, vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, bawi vialte, bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luang. Dawtnak ruangah a luangmi thisen sung misual kei caah. Vailam ah nunnak a pek. Vailam ah nunnak a pek. Chim cawk lo velngeihnak dawtnak hi. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Jesuh keimah khamhtu Bawi. Amah tluk ṭha hohmanh an um lo. Amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah min thiang cu. Cucaah a min thiang cu ka thangṭhat lai, vawlei caan dongh hlan tiang. Thangṭhat Hallelujah, Hallelujah, Bawi vialte, Bawi bik cem. Hallelujah, Hallelujah, Jesuh. ကြုံဆုံးခံလက်တော်နဲ့ရှိနေတယ် ငါဟာလွတ်မြောက်သောသူပဲ ငါဟာလွတ်မြောက်သောသူပဲယေရှုကြောင့်သာငါဟာတကယ်ရဲ့ချစ်တွေနဲ့တန်ရှင်သူငါဘယ်တော့မှမကြောက်တော့ဘူးသခင်နဲ့ရှိတယ်အလုံးစုံဆုံးကလက်တော်နဲ့ရှိနေတယ် လို့ချင်နေ လိုချင်တဲ့မျိုးမှငါကိုမစိတ်ချနိုင်ဘူးငါဟာတကယ်ရဲ့ချစ်ခံရသူအခိတကိုလုံးဝဆုံးရှုံးခံဖို့အခိတကိုလုံးဝထိခိုက်မခံ။ Bawipa nih sunpar le ngan vialte co ti ko seh kan ti kan ṭhut. Sile kan thangṭhatnak kan vun peh hna lai i kan bulletin ah khan tlamtlin lonak pakhat te ruangah khan thawhlawm ca thlacam kha PS Ṭaṭhun Silompi Nun Sang Hnem nih thla kan campiak te lai. Kan pumh hruaitu ah Bible ca ka vun rel lai. Mathai dal ruknak caang 30 le caang khatnak in ka vun rel lai i Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpimi zungzalmi pei an si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Thla cam hna lai. Dawtnak in lam a kan hruaimi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian Bawipa tuni zongah Bawipa hi bantuk khuasik lak ah Hi bantukin CMC nang nih nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan onh caah kan i lawm tuk hringhran. Atu lio zawtfah tlangrai phun zakip chungin Bawipa minung hi vial nih hin nangmah thangṭhatnak hmun kan rak phak khawh caan kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni kan in thangṭhatnak hi a hramthawk in a lai in dongh tiang rak kan umpi hram law nihin chun kan in thangṭhatnak hi rak kan cohlan piak hram ko tiah hi bia vialte cu na fa Bawi Jesuh Khrih min kan hal Pa Pathian. Kanmah le kan caan ding te khan thawh khawh kan van i zuam hna lai. Kan zapi te kan dir lai i pumh hlahruaitu hlahruainak in hla kan sa hna lai. Thank. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak thiam in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nannih cu thla nan cam tikah nan innkhan chungah va lut u law innka va khar khumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan Pathian sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Thla kan cam tikah Pathian bia lomi hna nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin kan hmang ve hlah u. Annih nih cun kan tlanhnak hmasa ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u, zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a kan fial ko. Cucaah hi bantukin thla nan cam awk a si. Jesuh nih cun bia a chim dih cun van lei kha a zoh i, Na ka pekmi vialte hna cu zungzal nunnak ka pek nakhnga mi vialte cung i mi vialte cung i nawlngeihnak cu na ka pek cang. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih chuahnak pe pek ko seh. Kan chawva in Pathian kan thangṭhatnak si lai i thawhlawm kholtu kha hmai a rak chuak u law. Kan chawva in vai ah Pathian nih bia kan kamhmi chungin ma Bible catang pakhat te ka vun rel lai. Malakah pathum pahra kha ka vun rel lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun inn cungah cun rawl um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo, thluachuah van luhnak cu kan thlethnawh hna le thlethnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkap bawipa sin ralkap bawipa nih a ti. Chawva in Pathian thangṭhatnak caan si lai. Thank. Fate lo in tu ding zei ṭhat hnemnak um lo maw Bawipa nang lawng hi dawtnak na si. Ṭhat ka tim a ka sual chin chin e Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat ding zei ṭhat hnemnak um lo maw Bawipa nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh thil ṭha a si ka hngal keimah tein fel ka tim i ka sual chin e. Bawipa tel lo i fel tim zei ṭhat hnemnak um lo maw Bawipa nang lawng ka felnak na si. Ka nun ṭhing cu vailam ta cungah Jesuh he khan chi in a um cang. Atu i kan nunnak hi keimah ka si ti lo, ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa na hmaiah mi sual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa ka nunnak hmangin na sinak langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak in thla kan cam hna lai. A lianngan i dawtnak he a khatmi Bawipa, hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pa, kan nunnak lamthluan ah thluachuah tampi na kan pek. Bawipa damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek i rianṭuan khawhnak na kan pek i ka Pa, ṭuan awk rian zong na kan pek i tuchun ni tiang Bawipa rel cawk lo na thluachuah vialte kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, hi thluachuah vialte chungin nihin chun zongah Bawipa na sinah chaw tlawmpal te kan rak put ṭhan. Hi chaw hi nang nih a thar in thluachuahnak kan pek piak law Bawipa hmailei zongah hi nakin tam chinchin a pe khotu na fale kan si nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko. Kan nunnak kan caan kan chaw a tangmi dihlak na kut ah ap ṭhan in Khamhtu Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Te keimah ka vun tanh ta le kan hnulei ngaihchia kan ton ah khan CMC Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan hlep lawng si loin nan si khawhnak leng hmanh in teimak chuah an ti nan kut nan rak samhmi cungah nan kut nan samhmi ka vun hmuh tikah khan keimah le ka nau zong hi na kan dawt hringhran nan thinlung chungah kan rak um tuk hringhran ti zong hi kan hmuh caah khan CMC chungkhar nan zapi cungah kaa lawm timi te kha tawi te chim ta ka duh. Thawngthanhnak kan caan ka pek ko hna lai i tuzan lei kan biak Pathian thangṭhat kho dingin a biakinn thiang khat tiang rak chuak khotu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar chuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan ngei ta hna lai i kan biakinn ah tuzan lei a voikhatnak biakinn telpi khotu nan um maw? A zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuahpiak ta u law kutlaihnak te tuah kan duh caah khan a hmai rak chuak dingin kan in sawm hna. Te lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan lei thawngthanh ding tam um lem lo. Kan thawngthanhnak kha van zoh ko u law. A ra lai ding February ni 16 khi general meeting ngei ding kan si. Hruaitu thar zong thim ding kan si caah khan ti member tling si ko mi cu ret dei si bantukin February ni 16 hika zong kan biakinn hin a si te lai. A caan bel ti cu a rat lai a naih deuh tikah khan a caan te kha kan in chimh ṭhan te hna lai. Aho paoh meeting ah nan kai cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Tuzan lei Chin Hau zanriak in hrawm dingmi hi kan member tling a simi Pu Aung Caw Ṭhun, PCC, Pi Run Men Ṭial hna i an chuahpi unau Pi Mang Ṭial nih khan ti mual a liam tak hna nak hna kum khat tlin philh lonak si i zanriah kan hrawmhmi si. Nan ngaihchiatnak vialte kha Bawipa nih in hnem ko hna seh law timi zong kha Khrihfabu nih thlacamnak kan in bawmh peng hna timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun tuzan le pumh dih ah khan EC meeting 2025 phaisa cazin vialte kha zoh ding si caah khan EC upa vialte si hna seh, ruahnak petu kan pastor te dihlak kha pumh dih ah hika zong biakinn ah hin na kan tanpiak nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan bulletin te kha van kau ta hna usih law hmaizarh February ni 15 caan hmannak te kha van zoh ta hna usih law hika zawn min ei telmi vialte kha pastor pa zong nih chawnh dih nan si cang ko lai. Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum ni zan pumh zong punghman tein kan nei kho peng. Caan tlaitu kha Pi Sung Pen si lai i thawngṭha chimtu kha Dr. Joshua Mang Nei Cung si lai. February ni 12 zong ni 14 khi nubu pumhnak kan ngei lai i inn ngeitu pumhnak inn cu Reverend Dr. Thla Kam inn ah si lai i pumh hruaitu Pi Tin Dim, thawngṭha chimtu kha kan church pastor si te lai. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn thianh kha mah group nan si te lai. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi si seh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Zapi caah thla kan cam hna lai. Pathian hmaiah kun hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak Pathian velngeihnak he a khat i a kan daw i lam a kan hruai, a kan zohkhenh zungzaltu kan Pa. Nang nih na Thiang Thlarau in lam na kan hruai, na kan zohkhenh, na kan umpinak cungah kan lung ai lawm. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Kannih CMC Khrihfabu hna zong nang nih na kan dawt i na kan zohkhenh i na kan umpi i kum 20 le kum thum reng lo kar kan hlannak ah nangmah na kan domhtlaihnak le na kutcak kan hmuh tikah hin kan lung ai lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Hmailei kar kan hlannak zongah nang nih kan umpi hram law lam kan hruai hram ko. Ka Pa ka Pathian, hruaitu ṭha ṭha na kan pekmi cung zongah kan lung ai lawm. Bawipa, hmailei zongah hin nangmah nih zohkhenh hram ko hna. Kan Khrihfabu kan hruaitu kan pastor in Khrihfabu, Khrihfa upa, nu upa, mino upa, mission lei hruaitu si hna seh, CE lei hruaitu si hna seh, Chin lei kan zohkhenhtu si hna seh, building committee lei si hna seh, ka Pa ka Pathian, an rianṭuannak cio ah nangmah tu nih thluachuah pe hram ko hna tiah thla kan cam. Pakhat le pakhat ka Pa ka Pathian, ai dirkamhmi kan si i ngaihchia lungretheimi, thlarau lei thazaang a der a thawmmi hna a zohkhenh khotu, a veng khotu, lam a hruai khotu kan si khawh nakhnga zong nangmah tu nih na van fimnak kan pe law thlarau fimnak kan pe hram ko ti zongah thla kan cam. A ra laimi thla ni 16 zongah bupi meeting tuah ding kan si. Nangmah tu nih kan umpi ko. Hruaitu thar nangmah nih lamhruainak thawngin kan i thim khawh nakhnga zong nang nih kan umpi hram ko tiah thla kan cam. Kan lamthluan ah hin nangmah kutneh kan hmuh caah hin kan hna a ngam. Atu tiang te dam le lawm tein lam na kan hruainak ah le nangmah tu nih na kan funtomnak cungah hin na min thiang kan in thangṭhat ko. Hmailei zongah hruaitu hna hruai thiamnak pe hram hna law, cuticun nangmah lei ah hram thukpi kan thlak khawh cio nakhnga lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam. Dawtu Pathian, velngeihnak khatmi kan Pa, kan member chungin Vawlei a si caah zawtfah dam loin a zaw a fakmi hna kan hawi kan kom tampi an um hna. Cung pitlang rai in siseh, tokkam in siseh a dangdang in a zawmi zong an um hna. A rauh hlan ah damnak an hmuh i kan sin te zongah an i tel khawh nakhnga nangmah tu nih lamhruai hram ko hna. Kan hawi kan nau a simi tlangval thangpi ca zongah thlacam kan duh. Ai thlop ai bulnak ah nangmah nih zohkhenh ko. Neihchiah chawva tampi dih ding si hi vialte zong maw Bawipa nangmah zohkhenhnak le lamhruainak thawngin tlam a tlin i damthiannak taktak a hmuh khawh nakhnga nangmah tu nih damthiannak pe law ṭhawnnak pe law lungdaih hnangamnak pe hram ko tiah thlaza kan cam. Kan Pa kan Pathian pum lawng lo ummi hna kan far le kan nau le hna ca zong ah thlacam kan duh. Lamhruai hna law zohkhenh hna law tikcu le caan phak tikah ka Pa ka Pathian mithmai thar nangmah sinin kan hmuhmi fanu fapa ro sung kan pom kan cawi khawh nakhnga nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko hna. A nu siseh, maw Bawipa, a pawchung i ummi naute zong damnak, ṭhawnnak pe hram ko tiah thlaza kan cam. Kannih Khrihfabu hna, biakinn zong kan nei kho rih lo. Nangmah kut thiang ah kan in chanh ko. Kan khuakhang laireltu hna, kan hruaitu hna, nangmah tu nih fim chim hram hna law, cuticun tukum chungah hin biakinn te zong kan neih khawh nakhnga na Thiang Thlarau kut cak in kan bawm ko, lam kan hruai ko, member dihlak zong kan thinlung chungah rian ṭuan hram ko tiah thla kan cam. Ka Pa ka Pathian, biakinn a kan hlantu Kuangcin Khrihfabu zong nangmah tu nih thluachuahnak pe ko hna. Nangmah tu nih lam hruai zungzal hram ko hna. Ramdang mi hna a kan dawtnak, a kan zawnruahnak cungah hin maw Bawipa thluachuahnak le tampi in pe hram ko hna tiah thla kan cam. Chinau a kan hlantu ca zongah thlacam kan duh. Dawtnak zawnruahnak te he dawt awk tlak lo a kan dawtnak le a kan zawnruahnak cungah kan lung ai lawm. Nangmah tu nih thluachuahnak tampi pe hram ko tiah thlaza kan cam. Kannih kan Khrihfabu zong maw Bawipa Chin Mission Church tiah min kan i pek bantukin kan ram kan khua lei a simi ah mission rian hmunthum ah kan ṭuan. Kan missionary hna nangmah tu nih umpi hna, dirkamh hna, lamhruai hram hna law na van fimnak pe hram ko hna. An hmur an ka an lei dang ah a chuakmi bia hi ka Pa ka Pathian nangmah tu nih thuam hram hna law cuticun zumlotu tampi zong nangmah an in zumh i nangmah cu ka bawi le ka khamtu an cohlan i zumtu thar tampi kum khat hnu kum khat na kan cham na kan chapnak lai, na kan peknak lai na simah bawmh hal in thla kan cam. Missionary zong minung an si caah a lungdong kho an si. Zawtfah damlonak zong nih a tlak tawn hna. Sifah harnak zong nih tampi a tlak tawn hna. A caancaan ah kan ram buai ruangah cozah lei he pehtlaihnak zongah harnak tampi an ton caan um ko lai. Cu chung zongah nangmah tu nih zohkhenh hram hna law, in tuar khawhnak pe hram hna law, na van fimnak pe hram hna law, tlaihkhihnak chung siseh, maw Bawipa, Satan tukforhnak hi an ton khawh lo tiangin ka Pa ka Pathian an tonnak hnga lo nangmah tu nih dirkamh ko hna, ṭhawnnak pe ko hna, lamhruai hram ko hna tiah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian hmailei kan lamthluan ah hin nangmah cu a kan dawtu na si zungzal i maw Bawipa lam a kan hruaitu na si zungzal caah kan hna a ngam. Tukum kum thong hnih le kum 26 chung kar kan hlannak zongah nangmah bawi bik si ko. Nangmah a kan hruaitu si zungzal law cutite cun maw Bawipa tlam a tling lomi kan si hna. Pastor in siseh, hruaitu vialte in si hna seh, member dihlak maw Bawipa na hmai ah misual kan si, tlamtling lomi kan si hna. Kan tlamtling lonak, kan santlaih lonak, kan sualnak vialte kha maw Bawipa nang nih na kan zaangfah, na kan dawt i tutiang te na kan zohkhenh bantukin hmailei zongah kan tlamtlin lonak le kan sual kan palhnak kha pakhat le pakhat dawtnak zawnruahnak te he cuticun maw Bawipa kan i chim kan i cawnpiak i hmailei ah kar kan hlan i nangmah mui lo chin lengmang in maw Bawipa kar hlang khomi kan si khawh nakhnga le kan nunnak dih tikah nangmah pennak chungah a lut khomi kan si khawh nakhnga nang nih lam kan hruai zungzal ko. nangmah tu nih kan umpi zungzal ko tiah thla kan cam. Kan ram a har ruangah kuli lakin a rami tampi kan um. Sianginn a kaimi hna tampi kan um hna. Kan fa kan nau le hika a ṭhang lianmi zong tampi an um hna. Sianginn a kaimi hna an sianginn kainak zong namah tu nih fimnak pe ko hna. Rianṭuanmi hna zong rian ṭha pe hram ko hna ti zong ah thla kan cam. Ka Pa ka Pathian, amah belte kan nunnak ah duhfah hakkauhnak nih a uknak hnga lo rumnak kan timi hi lenglei neihchiah chawva si loin thinlung lei ram ah hin rumnak a um zia hi nang nih kan theihter hram law ka Pa ka Pathian nangmah nih ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi le nangmah nih rian ṭha na kan pekmi le nangmah nih damnak na kan pekmi hi nangmah sunpar lianhngannak ah na mission rian caah a pe siangmi na fanu na fapa kan si na thluachuah rel zia a thiammi zumtu kan si khawh cio nakhnga nang nih lam kan hruai hram ko tiah thlaza kan cam. Maw Bawipa, nangmah cu kan bawi bik si ko, kan nunnak uktu si ko, kan nunnak ah hin manager bantukin rian a ṭuantu hong si hram ko tiah thla kan cam ko. Kan nunnak uktu si hram law, nangmah pennak chungah nangmah na lianhngannak, nangmah na pennak, nangmah na muihmai a langhter khotu zumtu pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga nang nih kan umpi hram ko. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha kan chim tik zongah hin pumpak pakhat cio kan caah nangmah le kar kan hlannak hram thukpi kan thlaknak ah a si khawh nakhnga nang nih kan umpi hram ko tiah thlaza kan cam. Hmailei kan lamthluan nangmah na kut thiang kan in chanh ṭhan. Kan nunnak, kan sining dihlak na kut thiang apin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min lawng chan kan hal kan Pa kan Pathian. Sermi thil vialte Bawipa an thangṭhat. Arfi le thlapa na lianngannak an phuan. Lei le van ummi thil vialte zong na sunparnak an langhter. Fingtlang sang neu dumnak an chim cio. Tifim le thli thiang na thangṭhatnak a phuang. Ti le tlang ummi ramsa phuntling an sining cio in an in thangṭhat. Hallelujah, na lianngan hringhran. Sunglaw a nungmi Pathian, na dawtnak vel cu sermi vialte ca zungzal lunglawmhnak pe kho tu a si. Lianngan Bawipa kan in thangṭhat ko. Cungnung bik ah khin kharsi zungzal seh. Min sung Bawipa. Thangṭhat si ko seh min sung Bawipa. Hallelujah na lianngan hringhran. Zumhawktlak a nungmi Pathian, na dawtnak vel cu sermi vialte ca zungzal lunglawmhnak pe khotu a si. Lianngan Bawipa, kan in thangṭhat ko. Cungnung bik ah khin hlor si zungzal seh. Min sung Bawipa. Hallelujah, na lianngan hringhran. Zumhawktlak a nungmi Pathian, na dawtnak vel cu sermi vialte ca zungzal lunglawmhnak pe khotu a si. Lianngan Bawipa, kan in thangṭhat ko. Cungnung bik ah khin hlor si zungzal seh. Min sung Bawipa, cungnung bik ah khin hlor si zungzal seh. Min sung Bawipa. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan caan zong hung kal thluahmah i kan thangṭhatmi zong vung dih thluahmah i tu cu thawng thawngṭha chimnak lawng tang i khua ka ruat lengmang i oi ah khi kan hnulei zarh chung khan nai zarh chung khan CMC birthday si ko mah cha cun kei he a hlan bantukin zei kan ti lai atu i kai a ṭhumi bantuk hi mino le upa lakkar ah khan a hlan deuh rak phan ka si caah khan kan pa le pawl kong kha vun chimh lo hi ka vun um kho hna lo i CMC LCF a rak i thok ka hrawnghrang kan pa le pawl an sining kha tawite vun chim ka vun duh i atu chan cu ka lungfiang pah ve ko MZC de nan ti ma a caan ning bakin thangṭhatmi voi ning bak khi a kalmi khi nan si ko natein tawite minute pahnih pathum te lawng kha khi kan Khrihfabu kong te kha tawi tawite vun chim ka vun duh ve i kan hnulei kha kan biakinn kan i ṭhial si kan pastor le kan chairman zong kha an vun i hnawh pah a dangdang zong kha vung um pah i ca cun tawite vun chim duhmi cu a hlan i kan pa le pawl he Korea an rak phak ka hin atu ah hin cun kan zapi nawn hin visa kan ngei dih kan um he dan he a ṭha i kan siarem kan ti lai cu Korea hin kan siarem ngai hna i atu an cun ṭih ding khi zeihmanh kan ngei lo i a hlan i kan pa le pawl LCF a rak i thok hrawng hrawng kan pa le pawl hi cu Korea holh cu khoika hmanh an thiam lo an thiam bak lo cun visa ngei hi pakhat hmanh an um lo zeitluk in dah a chene su ti sia cun rian kan ṭuan i seiyung ṭha le seiyung ṭha lo timi i kan rak tat hmatmi ah hin seiyung i ya ti auh hmangmi le sikya ti a hmangmi paohpaoh cu seiyung chia tiah kan ti dih i sullam cu zei kan ti lai kan rak theih lo tuk tik caah khan Korea an holh dan le an sining zong kha kan rak thei lo i mati pawl hrawnghrang cun kan rak nung i mah ti kan pale pawl nih khan vei ah kan nih cu Korea he sau kan um lai lo e kan tlung ko lai e mah ca cun Khrihfabu lai holh pumhnak te he kan tlun hlan um ta ko seh ti kha an rak ti. E ka zoh lengmang tikah Korea he zei kan ti lai lai holh vun chim sun ID ngei in ti ma sui a ngei in ti ma lai holh cun Kawl holh cun mah tikah khan amah lio rak ummi kha tu tiang te he a tlung lomi kan tam ngai. E a hnu i a rak phanmi pawl zong kha interview ka vun tuah hna i atu kan secretary pa te hna khe a kei cu Korea rat ka tim lo ka dang a kal pei ka tim ko cu kum thum hrawng lawng ka um lai ka tlung lai ti tu he kum hra phan cang. Sang sang nu le sang sang pau he hna hi cu tu he vun zoh hna la kan tlung colh lai a ti bak mi an si an pahnih in ramdang kala ti ve ve mi tu cu velku le sang sang hoi hna nih Korea pa le nu hoi hna ṭhit sual sia cun an ruh tiang hmanh ka he a phan kho ding deng ma khan vun i tuah i i kun kan ku khi zei ka vun chim duh cu i Ka a ṭhumi zong nih hin kan lungchung cun kan tlung colh lai timi lawng te kan si dih ko ho cio paoh. Asinain khi kan um chung te ah khan kan Khrihfabu te hi daw cio hna usih law ṭangṭi cio hna usih law timi te kha pakhatnak vun chim ka vun duh i a hlan lio Korea ahcun rian hi rak ṭuan bak si. Korea he nikhat ah nazi paruk zarh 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 khat ah ni ruk bak ṭuan si. A cheukhat seyung cu ceti an timi hon zarh khat ah ni sarih an ṭuan, nikhat te kan ṭuan kho lai lo ti ahcun rian phuah bak si. E mah hrawng hrang chan khan an rak thokmi si kan ti lei cu Khrihfabu kha. E mah ti ahcun rian hi atu ah hin cun zeitindah nan kawl ti sia internet in tin nan kau e nan duh paoh nan kawl khawh cu mu ana zi ṭem in a zeizong in. Mah lio hrawng hrang e rian kawl hi zeitlung dah rak har ti si ahcun rian ṭuanmi a ṭuan ciami minung pakhat nih ka sinah rak ra ve ko law kan seyung ah a lawng e rian rak ṭuan law ti an au lo sin thlaruk te hna rian ngei lo bak in an ṭhu ko. I mah hrawng hrang khi si. Atu hin cun kan rian zong he vung tlamtling cio i kan sining zong he a vung i dang thluahmah timi te kha mino pawl nih hlan lio Korea le atu Korea kha a vun theithiam lo timi kha vun duh ngai. I a sullam cu hlan lio khan cun ṭihphannak in a khat bu khin kan um hna i atu an cun sirem taktak zalong taktak in kan um timi te zong kha vun chim chih hlan lio Korea he timi kha vun chim chih ka vun duh i hlan lio i kan Khrihfabu a rak i thok ka hrawnghrang hin cun minung pakul 30 hrawnghrang kan si. Atu ahcun Pathian nih thluachuah vun kan pek i minung 300 leng hrawnghrang kan vun si. Hlan lio ahcun zei kan ti lai, kan member he kum dong ah hin hruaitu kan i thim hna i rian pakhat hnu pakhat in kan vun i khin dih cio hna i member sasawh pakhat hmanh kan um lo. Rian ngei lawng te khan ah khin kan i cang i bantuk cun atu ah hoi hna cun kan biakinn hi vun zoh ulaw Pathian nih zeitluk dah thlua kan chuah ti si ahcun atu i kan hruaitu vialte hi vai in master a dih mi bak lawng in kan tuah lai ti si hmanh kan Khrihfabu hi matin aa hruai kho ding bak khi kan si. E cun EC meeting te hna kan ṭhut dak hin atu i kan Khrihfabu hi Pathian nih zeitluk dah kan pek ti san hlan lio cun rian ṭuantu ding hmanh kan rak um lo natein atu in cun Pathian nih a vun kan a vun kan zei kan ti lai, a vun kan cawisan, vun kan cawisan i EC meeting kan ṭhut ah khin dakṭha simi le dakṭha candidate simi pariat pakua bak nih an kan ṭhutpi cu mu. Vun tuak lo mah hrawnghrang cu Laitlang civui hmanh ah khin Bible lei a cawngmi dakṭha pariat pakua hmunkhat i an um khawhnak hnga ding khi a um sesai lo. I mah tluk cun kan Khrihfabu hi Pathian nih thluachuah kan pek timi te kha nan sinah tette tlawmpal te vun khan chih ka vun duh i hlan lio CMC vun zoh siah cun Pathian nih zei a derh ko ti i nan sin vun chim ka vun duhnak cu ka LCF an rak derh ka te hin Korea han pastor Lai pastor a simi hi pakhat a rak um i anih kha Kawlram pumpuluk e khi Lai holh khi a huat tuk ruang zong khin si lo. Kawlram pumpuluk in vai Kawl chat kan ti lei cu mai pastor si tikah khan amah sin i ṭhen kha cu duh bak lo. Asinain Lai holh phumnak kha a doh ngai kan ti lei cu, a vun kan doh deuh kan ti lei cu, a doh ngai. Zei ruang ti si ahcun maka zong nih an i ṭhen sial bu khuai bu amah bu kha a ṭhen ding an si caah khan a doh bia khi si. Lai holh a dohnak kha cu si lo. Asinain mah khakha pastor pa kha a hman hi LCF cu a voikhatnak thluachuah kan pemi kan pastor si. I vun zoh deuh si ahcun mah a hnu hrawnghrang i Laiholh pumhnak te hna cu ti aa pum duh lomi pawl kha an vung kan vung kal, kan vung kal i Pathian nih a vun hman ṭhiamṭhiam hna i kanmah kan hruaitu i a ṭha bik pawl ah an vun i cang. Cun kan pastor te zong vun zoh hna law, anmah te rian an ṭuan, anmah te sianginn kai an tlamtling tuk ko natein vai ah khi zei kan ti lai, kan Khrihfabu te hin pastor rak kan ṭuan piak ti kan timi hna paoh he a kan almi pakhat hmanh an um lo. E ka vun chim duhmi cu si ti sian Pathian ca hin kan zapi te he mati hin kan ṭan ca hin kan Khrihfabu hi ṭhannak sing halo ma ti khi pakhatnak ah cun ka ruat. I ka kan kan pastor pa nih a kan cawnpiak zungzal mi atu i tlawmpal te kan bau deuh ti ka ruahmi cu kan Khrihfabu kan ṭhawnnak bik hi cu member pakhat le pakhat i hawikomhnak ruang khan si. Kan pastor pa nih zanriah 80 zeitluk dah ṭhat hei ti hrawng hrang kha a kan cawnpiak, hawikomhnak zeitluk dah ṭhat ti kha a kan cawnpiak. Asinain kan hnulei ah khan kan pa Zing Chim pa zong nih a chin hau rak ṭin u law tiah thawng vi khat a thanh cang na ti khan tu hrawng hrang i cu pum dih bak hin a chin hau ṭin lo i a tlimi pawl kan tam ngai cang e. Vai ah kanmah lak i nau zoh a thiam bik mi Mangbawi nu nih a fale cu dawt tuk ko hna i a fale zung khan ihnak khan kal a sawm hna an ṭih taktak bak khi si. A duh an duh lo bantuk khan atu i chin hau i a ṭin duh lomi pawl cu kan hruaitu nih vai ah Inak khan kal hoi hna nin suam sual hna lai ti kha ka phang pa e. I mah cha cun kan zapi te kha khi Chin hau hi ṭin i zanriah te zong i hrawm ṭi i hawikomhnak kha tuah khawh i zuam cio hna selaw timi zong kha kum 23 kan si hnu hin vai birthday he kong he pehtlai in vun chim chih ka vun duh i a hlan ah khan cun pakul 30 te kan si. Atu ah cun minung 300 leng in Pathian nih thluachuah a kan pek. A hlan lio a vui khatnak kan pastor cu lahkhah pek awk hmanh an ngei lo i hruaitu upa pawl phaisa nang cu zah thawh, nang cu zah thawh tin an rak kan pek mi kha atu ah hin cun zei kan ti lai, kan Khrihfabu nih hin Pathian thawng in kanmah le kan pastor te cu lahkhah kan i pek khawh cang i a hlan ah khan cun atu i ka vun chim bang setbing hmanh aa ngaih kho lomi kan si nain atu cu kan member chung hin motor pakul hrawnghrang a um cang i khi a zei lei paoh hin Pathian nih hin kan Khrihfabu thla kan thlua kan chuah ko timi te kha vun chim ka vun duh. Mun cun hi bantuk i Khrihfabu kan ṭhan khawhnak le kan si khawhnak zong hi kan member zapi te i member pakhat cio i nanmah nan i zuamnak thawng le Pathian nan dawtnak thawng si timi te kha nan sinah a tawi te vun chim ka vun duh i kan phungchimtu zong nih phundang phundang an vun ruah sual lai. Tunai khan a hngih cu hngih cia cang ko i amah sianginn nu cuai zong hi zapi nih cun Bible sianginn a kai zungzal mi nan ruah men lai. Anih zong Korea hin kum thum hrawng hrang lawng um ding i a rak i tim ve mi si i Rengkun in rai kum thum hrawng um a tim i rian cu ṭuan i kum li nga hrawng hrang a ṭuan. Mah dih hnu ah cun ka tlung cang hnga ma ti khua ruah cingling ah khan Pathian nih vei ah amah nih amah ca i rak serpiak mi kha vun pek ciammam i tu hi cu vei ah okay a ruh tiang Korea um kho ding ya aa chuah ve. Cun anih hi a hramthawk tein Bible siang kai mi cu Korean a si lo i Kawlram ah siang kai cia si. Ma cun caan saupi vei ah rian a ṭuan si. Ma cun a dangdang khua vun sak hnu in a lungthin ah zeitin dik a vun i thleng i atu he Bible siang vung kai ṭhan i dak ṭha si. Anih he a bia zong cian pah, vei ah a aw zong hrang pah, biachim zong sau pah i asinain vei ah cun nih zong a laih thei ngai ko timi te zong kha vun chim ka vun duh hna i kan zapi tein kan phungchimtu kan zapei peng buan vun sawm hna usih. Tuzan lei caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantuk hin kum 2000 le kum 20 le kum ruk a thla hnihnak thla a zarh hnihnak ah thawngṭha bia chim dingin chat pastor le Khrihfa upa nih nan van ka thiah ve tikah hin Pathian cung le nan cungah hin tampi kai lawm timi kha a hmasat ah ka van chim duh. Cun sangte nih atu ah CMC birthday kan hnulei zarh kan tuah mi kha a lunglawmhnak kha a van chap ka van hmuh tikah hin kei zong hi kai lawm tuk ve. Khi tlawmpal te kha ka van chim ve te la, kutcang can zong a tling lai lo mi pakhat pahnih te khan ka van chim ve te la le cu hnu ah kan thawngṭha bia chimmi ah khan ka van kal te la. Zeicahtiah Pathian ṭhatnak hi khi rel hmanh khi mit hmuh kut tong in na hmuh la le na tongh la timi kha kan nunnak ah hin ka hmuh. CMC kum 20 le kum thum kan can tikah hin kan i thawh ka kan ruah tikah hin zeica ti ah cun khi CMC kan rak thawk ah hin kum 2000 le kum khat ah khan khi kum khat chung hi mah hi kan dirh la tin pakhat le pakhat kha phone kan i chawn hna. Upa te nih khan kha tiah khan zeitin thla a ṭhat la timi kha an van i ceih le mah kha khan cucun December thla khi vei sut December donnak ah khin mawngmawng te sehzung ah mawngmawng le cungcung pa le sangsang a upa aho mi kha pa uk pa uk pa uk kha anmah pathum khi an ṭuanṭi le cu ah cun vei kha zanriah kha an kan dangh. Cucun an rawl kan ei le kan ei dih khawh khan rian hi zarhte ni hi kan ṭuan hna cu. Kha khan rian kan dih khan kan hon tikah cun a mui tuk le lam chokainak bantuk te a hong bing bauh kha sile tha thi hmanh kan rak kal kho lo kan nal lam kan ti kha hnu an seh zung ah khan kan rak kal zung inn ah khin se mah cun anmah nih rawl an kan dang a dih in pumhnak kha sa thla iap nih thlacam nak he a kan hruai. Cu hnu ah meeting kan thok le zinglei 4 tiang hrawng kha kan tuah, a zan ah kan it. Mah kha khan kum khat chung pastor kan kawl lai, biakinn kan kawl lai, kum khat chung hi kan kawl lai i cun Christmas ah kan i tong lai i cucun kan khi pumhnak kha biatak tein tlai thluahmah in kan tuah lai ti kha si. Cun kum khat chungah khan he tiah siang kaimi pastor te kha pastor na kan ṭuan piak kho la maw ti kha pakhat hnu pakhat zarh te ni paoh ah hin an va len hna le a riak in cucun khi mawng mawng nih khan keimah nih ka va kal ko lai ti zan khat hnu zarh khat hnu zarh khat a va kal i a va riak. Pastor na kan ṭuan piak kho la maw, zeitin ti kha chungtel ah na kan telpi kho la maw timi kha a va chim hna, a va ton hna. Cun kum 2022 ah khan Christmas kha innbing khan an van kan tuah piak ṭhan. Cu khawh cun kha khan ti khan kan van kal thluahmah i zei ka ti la, nihin ni tiang hi Christmas kum khat ah voi khat Christmas Jesuh Khrih chuah cam hi kum 23 chungah hin voi khat hmanh hi biakinn nih a tuah bal lo. Pumpak bakin an tuah. Cucu khuaruahhar si, khoika Khrihfabu hmanh ah um bal la tiah ka zum lo. Thil thu san ngai si. Pathian hi khi tukum Christmas i ka khan sami kha si. Cucun kum 23 tlinnak i ka khan sami kha si. Zeicah tiah cun kan thokka tangka fang khat hmanh loin Khrihfabu kan upa te le vei vialte kha i hawikomhnak in rak thokmi a si tikah khan zei ka ti la, tangka fang khat hmanh um lo khatite khan um kal a si. Khi cycle pakhat hmanh kan nei kho lo a ti bantuk kha kan rak si taktak hna. Sihmanhsehlaw Pathian thluachuah a ṭhawng le Christmas tuahnak an um lo. Christmas hi ka lak ah ting li ting nga hna si, ting riat hna si, ting ruk hna si, ting kua hna si. Cu ahcun Christmas tuah hi pakhat hnu pakhat i chawn si, kum thar tuah hi pakhat hnu pakhat rak i chawn si la. Atu belte hi kum thar hi cu Khrihfabu nih a van tuah cang. Cuticun kum Christmas le kum thar tuahmi hi voi nga a tuahmi zong an um ko lai. Hika kan Khrihfabu men a bar ah hin dang he cun voi hra a tuahmi zong an um lai. Cu tluk cun Pathian caah hin an rak i pemi zong hi an rak um. Cucun voi khat tuahmi zong an um lai, voi hnih voi thum tuahmi zong an um lai. Cucun asilole peknak lei i cheurah cheukhat in he tiah ai zuammi zong hi an rak um ve la. Khati nan i zuamnak thawng khan CMC hi a cahnak a si. Cucun a hmunhnak a si. CMC hi a ṭhanchonak a si le kan Laimi nih hin nan panh duhnak, an panh duhnak, kan panh duhnak le kan i fuhnak le kan ngaihnak le kan i lawmhnak le kan hnangamnak, kan i lawmh cemnak hmun zarhpi ni kan i ngaihnak, mah hihi hmun hi tiang hi a chuah khawhnak hi pakhat cio thazaang nan chuahnak thawngin a si timi hi ka hmuh tikah hin a tampi kai lawm i Bawipa zong hi ka thangṭhat. Bawipa hi thangṭhat lo awk tlak hi a thangṭhat lo awk khi a tla thangṭhat a tlaknak hrimhrim hi a si. Thangṭhat awk tlak lonak kawl u nan hmu la lo. Thangṭhat tlak hrimhrim Pathian a si. Thangṭhat a tlak lonak hmun hi khoika hmanh ah kawl awk um lo. Na nunnak hi pakhat hnu pakhat a thluachuah rel hmanh. CMC kan dirnak zong Pathian hi a hra hringhran timi te kha birthday he khan ka van chim duhmi a si. Pathian nih lam a kan hruai. Hi tluk hin minung tlawmte khan nihin ni ah 330 dengmang, 328 in 30 kar hrawng kan si tikah hin Pathian thluachuah hi a sang tuk. Tang kan khat cungah an um rih, an khat rih. O Pathian, na thluachuahnak hi a lian ngan hringhran. Zing khat hnu zing khat na thluachuah hi hlaphuah thiamtu nih a thar in ka rel lengmang a ti bantukin kan nunnak ah hin a rel zia thiammi si ko hna usih ti zong kha ka van chim duh. Cucun Sangte nih atu nai khi ka khan chung kan ṭul sama nu cuai ti lo hoi ka ti la vai khi upat hnu ahcun aw ca hna hi kan rel kho ti lo, kan mit nih hliah ti lo cu ti le ai a si maw. Kei hna aw sa chan ling hon lio kha Bible ka rel le ka mit thlam ah hong chuang le ka thinlung chuak mi cu ruah lo pi khan nu pawl Bible ca rel kan in zuam ter hna la ti sala mit hman hi ka rak i ken hnga. Computer kan cawn lio khi sile computer kan zoh le kan tuk tuknak le kan cawn tuknak le hiti kan tuahnak ah khan Ka mit nih khan ca kha khi mit hman lo khan a chei ti lo. Mah kha tikah khan cun Korea ca, ca holh cawn pah si. Cu tikah cun kan kal le zan bak ah vai ah camping chungah khan Bible ca kha kau an kan ti le kan kau nu pawl i zuam u an ti kan lau tuk an kan relter kha nang nang an ti le hiti hin ka bi le ka bia hin ka mu ko la mei cu la fa pa zan si mi hman a har tuk ning hi cu cel ngal cu hiti hin khi carel thiam lo mi ngakchia bantuk hna khi kan lo kanmah kan holh le kan ca si ko nain kan mit ṭhat ti lo ahcun mu cucaah cun sangte zong ka ti a si ko la keimah zong mah kha lio khan kha bantuk khan ka khan sa nang zong tu chun ah kha bantuk khan na khan sa no lio i carel a nomh ning le carel a va ol ning le nalh duaknak i kan rel kan upat hnu ahcun kan theih ko mi le kan hmuh mi le kan hngalh mi le kan rel thiam mi zong kan rel kho ti lo cu kan mit nih a hliah ti lo cu Cu ve bantukin mino hna zong nan no lio hin Bible ca tampi rel u. Nan upat hnu ahcun nan rel duh tik zongah zokzok in nan rel kho la lo. Cun sangte nih a van rel le khi a thei dih ko na khan a rel ko na khan rianrang te khan rel lo in hualsam nawn tein rel le a ai har pah ko hi te ka ti keimah zong atu in ka si ve la. Cucaah cun Bible ca kai thimmi hi nanmah lei khan floor lei khan fakpi thangpi in nan rel la cun nan thinlung chung zongah khan rak khum u tiah kan sawm hna. Bible ca kan zate ruahṭi awk kai thimmi cu Joshua a ngan 14 a hme pahra in 33 karlak kha si lai i mah kha kha kan zate in kan rel hna la thangpi in van rel u kei cu ka hmu set lo tlawmpal nan rel khin kai ua ko la zeicah ti ahcun a hlat deuh le ka mit nih khan hmu ti lo a chei ti lo ini Bible ca ka van rel deuh le Bible study ka van tuah cun ka mit hi a maw dih khati hna khan um cu kan rel duh zong chun nitlak ah hin Bible ca hna khi tampi kan rel khawh ko la rel kho lo khin ka um cu cucaah cun nan rel khawh lio le nan mit a ṭhat lio khan tampi in rel u law tampi in Pathian lei ah khan i pe u timi zong kha forhfial kan duh hna kha kan zate kan rel hna la Tu cu zohhmanh Bawipa nih a chim bang khan hi kum 40 le kum nga chung Bawipa nih Moses sinah hin bia a chim ri khan a ka nunter. Israel mi nih ramlak ah an an vah lio ah khan cun atu cu zohhmanh A dongh tiang khan nan rel ko la aw kha. Hleikhatnak. Hika kan relmi bantuk khan khi Hebrew ram kha Pathian nih khi Kaleb a rak kamh bantuk te khan Kaleb kha kum 80 le kum nga si ah a pek. Zeicah ti ahcun kum 40 le kum nga a si ah khan Pathian nih Hebron hi kan pek lai tiah a rak kamh. Kha lio ah khan khi Kaleb nih khan Bawipa ka pe rak ti selaw Pathian nih a pek khawh ko. A sim hmanh selaw a hal lo. Pathian duhnak le lamhruainak kha zeithla a zoh tiah lungsau tein a hngah i a caan a tlin tikah kum 40 le kum nga chung a rak hruai i a rak peknak hmun a rak conak hmun kha hika chungah hin fiang tein kan hmuh. Tuzing caan ah kan tlang Okay. Tuzing caan ah kan caang Bible caang ka tar duhmi a cung tlangpi cu kum 2000 le kum 26 kum 20 le kum ruk kum chung kan nunnak ah kan lamhruaitu ah Pathian i bochan in karhlang hna u sih timi hi kan tlangtar a si lai. A pakhatnak ah a luancia caan ah atu ah ai thleng bal lomi Pathian a si. A luancia caan ah atu ah ai thleng bal lomi Pathian a si. Kum thong hnih le kum 20 le kum ruk na phak tik ka phak tikah hin Pathian thluachuahnak hi na tehmi um lai, na donmi um lai, ka donmi um lai. Mah khakha amah Pathian bia nih a kan umpi i a thluachuah kan tincomi kha si. Jesuh Khrih nih khan vailam cung a thihnak khan zeizong vialte kha a lim dih i mah kha a bia in a kan cencilh, a kan umpi lam a kan hruainak kha a si. Cucaah cun hika chungah kan hmuh tikah hin khi zei ka ti la Kaleb kha kum 40 le kum nga cang hranak khi nan van rel ahcun mah kha khan Bawipa nih khan khi zei ka ti la vei kha hika kum 40 le kum nga a si ah hin Hebron kha kan pek lai tiah bia a rak kamhmi si. Sihmanhsehlaw kum 80 le kum nga a si bak ah khan Hebron ram kha Pathian nih a pek. Kanaan ram Hebron kha a co. Mah ka hin fiang tein kan hmuh. Zeicah tiah cun hika hin khi Moses nih Moses hmang khan Moses sim i bia a chimh bantuk khan zei ka ti la Moses sin i Pathian i bia a chimhnak kha mah kha kha a ṭhawnnak a langhternak ai thawhnak kha a si. Hika Baibal cacang kan relmi bantuk te khan cu tikah cun Moses nih khan a hruai hna. A hruai hna tikah cun Moses nih a hruai hna. Moses nih hruaitu zongah a fial, ram ngiatu zongah a fial, mah kha vialte kha a tuah. Mah kha Pathian bia thlinnak dingah khan pakhat hnu pakhat a ṭhawnnak ah, kar a hlannak ah, Pathian zumhtlak a sinak ah khan a nunnak ah cikcop kut tong in Pathian kha a sinah ai langhnak a si. Cucaah cun khi raldohnak ah siseh, kalnak ah siseh, rak honnak ah siseh, atu ka thazaang hi kha lio kum 40 le kum nga ka si lio i ka thazaang bantuk tein ka ṭhawng bek. Raldohnak zongah, cucun kalnak zongah, cucun honnak zongah kha bantuk te khan ka ṭhawng peng a ti hi a cang 11nak ah hin. Cucaah cun kan Pathian hi zeitik hmanh ai thleng bal lomi Pathian a si. Nang le kei caan te kan Pathian hi ai thleng maw? Thleng hlah. Cucaah cun kan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si. Nitin kan nunnak ah amah dawtnak he kar a hlangṭimi si hna u sih. Pathian thluachuah hi a rel thiammi si hna u sih timi kha kan nunnak ah hin i tlaih hna selaw pakhat hnu pakhat in ai tlaihmi si hna u sih. Cucun hika chungah hin pakhat ka van chimmi cu khi pastor hi kum zeizat in dah thok si, pastor hi zeitik tiang lawng dah ṭuan khawh si, ri le rawt le caan neih si minung nih. Sihmanhsehlaw Pathian ca ri rawt caan ti um lo. Mino ti um lo, upa ti um lo, tar ti um lo. Khi Kaleb zong kha kum 40 le kum nga Pathian nih Hebron kan pek la ti. Sihmanhsehlaw kum 80 le kum nga a tlin ah khan tlangram mah kha kha a pek ko. Pathian nih biakammi kha ka khan rak ka pe ti selaw a pek ko hnga. Sihmanhsehlaw Pathian zumhtlak a sinak le lungsau tein a hngahnak, Pathian zumh awk tlak a sinak kha aa bochan. Cu tikah cun Pathian nih lam a hruai i Moses hmang khan lam a hruai hna i ei awk an nei lo caan ah khi rawl ei awk an nei lo tikah an rawl ṭam tikah mana a pek hna, sa an hawt tikah mimte sa a pek hna, tidin awk an neih lo tikah lungpi chungin ti kha a chuahter. Ti kha a chuah tikah khi zei ka ti la, Moses kha na ṭheng ṭhun in thingtan in a van ti tikah khan ti kha din awk ṭha in a tuah. Mah kha Pathian khuaruahhar cikcap in ai phuannak kha a si. Pathian nih khan lam a hruai hna pakhat hnu pakhat kha. Mah kha bantuk khan nitin kan nunnak ah hin Pathian nih lam a kan hruai. Hika Salm 27 13 hi zaangfahnak tein tlangkhatnak khi van rel ta u law kan zate hngalh ding in. Cucaah cun hi ka han an mi hna nih Bawipa a ṭhatnak hi kan hmuh hrimhrim lai tiah kan zumh ko a ti bantuk khan Kaleb zong nih a zumh ve, Moses zong nih khan a zumh ve. Khakhan Israel mi hruaitu hna le nih zong nih khan an rak zumh ve bantukin Pathian lamhruainak kha an zulh i an kal i Egypt ram sal an tannak zong khan an rak kal. Cu ve bantuk cun kum thar kan don chungah hin Pathian ṭhatnak kha na hmuh ko lai. Pathian a bia ah cun a um. Cucun vailamtahnak ah khan a lim dih cang i a bia khan a kan umpi. Cucaah cun nan nunnak ah hin ai lawmmi si na duh maw? Mi na zoh hna si ahcun zeitik hmanh ah ai lawmmi na si kho la lo. Mi nai tahchunh ahcun zeitik hmanh ah lungretheihnak in na khat lai. Mi i tahchunh hlah, mi i zohchunh hlah. Na sining te kha Pathian nih an pekmi ah khan i lawm. Na sining te kha a ṭha tuk, na sining te kha ai dawh tuk. Kei ka nak tuk ti law, ani a ngo tuk ti law, na nakmi na vun kha khawh khawh si hlei lo. Nangmah te na sining te ah khan nai dawh tuk ve. Na nupi na pasal caah khan nai dawh, na innchungkhar caah nupi ṭha pasal ṭha na si. Na sining te khan ṭuan hawl khawhnak ani cu cu nei kei cucu kha nei kha kha nei kei ka nei lo ti hlah. Nan neihmi tawk kha nan nakin mi harsa sa ei awk nei lo le khi kutdok in a ummi miharsa an tampi. Cu lakah nang cu hawi hal hau lo, bawmhnak hal lo tein ṭuan kawl khawhnak, ngandamnak, thil ti khawhnak an pek. Duh paoh i nun khawhnak, duh thimnak nun ah Bawipa nih an chiah khawh. Bawipa ṭhatnak kha kum thong hnih le kum 20 le kum ruk na phak tikah hin na nunnak ah khan a thluachuah kha rel hmanh. Amah thangṭhat lo hin na um kho la maw? Amah lawm lo hin na um kho la maw? Kan i lawmh awk si. CMC zong hi kan rak thok ah ka chim kha, atu bantukin khi he tiah rak thawh chommi, cycle hmanh ai cawk kho lomi, a harmi te, lahkhah tlawm te si. Atu ahcun visa he vei he kan duh in luat tein kan um. Pathian a ṭhatnak hi pakhat hnu pakhat kan hmuh. Mi tlawm te kan rak simi, cu pin ahcun hmun thum ah khan Laimi hi kan rak um cu. Thih le ruak i humh le chiat ni ṭhat ni ah khan i topi kan duh zongah i topi awk ṭha lo, i fonh awk ṭha lo, i hawikomh awk ṭha lo. Laibu kan van dirh tikah cun kha hmun thum mi zong kha kan i tong kho viar le chiat ni ṭhat ni ah kan i topi kho viar, kan i chawn, kan i lengkhai kho viar. Nihin ni ah hin zoh u law, Laimi vialte hi chiat ni ṭhat ni kan ton ah kan i topi kho, kan i hnem kho, kan ti kho tawk in thla kan camṭi hna, kan i bawm hna, kan i chan hna. Pathian hi a ṭha tuk. Cu ve bantuk cun Pathian nih a thluachuah kan pek le nikhat hnu nikhat kan kar, nikhat hnu nikhat kan ṭhangcho. Kan thawhlawm hna hi zoh hmanh u, a karh tuk. Hi kum 20 le kum thum chung i hi zat zat thawhlawm kan neihmi hi khuaruahhar taktak hi a si. A biakinn zong ah kan pek te ko lai, Chin Hau zong a herh ti ahcun a kan pek ko lai. Asinain amah duh ning i kan kal lo si ahcun hi ro hi zong hi a rawk viar khomi, a kuai viar khomi zong si. Pathian duhnak kha a pakhatnak ah kan chiah i kan zoh i kan kal a hau. Zeizong te kha Pathian a tlamtlin ter khotu Pathian a si. Cucaah cun zakhat ah zakhat na sining te hi i lawm, Bawipa i lawm, an chiahnak ah na tuah khawhmi te le na ti khawhmi cungah i lawm. Mi kha zoh hlah, mi kha i tahchunh hlah, mi nai tahchunh ahcun na lungre thei lai. Cucaah cun mi tahchunh lo te khan na sining ah Bawipa khan i lawm zungzal law Bawipa nih na nunnak ah khan pakhat hnu pakhat thil ṭha an chap ko lai ti kha ka van chim duh. Cucun Kaleb zong kha kum 40 le kum nga ah Hebron kha kan pek lai tiah kam ramdaimi a si lo. Kha ram kha ramdaimi a si lo. Cucun biakam nenhmi ram a si. Kha ram kha biakam nenhmi ram a si. Cucaah cun Hebron kha kan pek lai tiah Pathian nih bia a rak kamh nenhmi ram a si. Kaleb kum 40 le kum nga a rak si ah khan kum 2025 a luan cia kum ah khan nan nunnak ah khan kum 2020 ka kha nan lungtling in na hmang maw? Kum 2020 a luan ah khan na lung a tling maw? Na lung a tlin cem kum, na duh a tlin cem kum si maw? A tlin cem kum zong a si men lai lo. Midang zong an duh a tling viar lo. An duhmi, an thil tuah duhmi, an herhmi, an si duhmi kha a tling cio lo. Nangmah lawng na si lo. Cucaah cun Bawipa tu kha zoh hna u si law mah kha an duh tlin lonak kan duh tlin lonak kha zei ka ti la kum thar chung tu ah hin Bawipa lam kan hruai ti kha a hau i cucaah cun kan duh tlin lomi kum thong hnih le kum 20 le kum ngai kan duh tlin lomi tu kha lungdonghnak si loin amah tu kha lam kan hruai ti Pathian kutcak zoh tu kha kan rian si i amah tu kha khi lam ding lam hmaan a kan hmuh sak khotu cu amah si. Mi nih na nun ah an in tah men lai khi na nun ah zongah mi nih an in tah men ko lai, mi an in hmuh mitling zong na si men ko lai, mi mithmuh ah a tling lo zong na si men ko lai. Mah kha zoh loin amah Pathian zoh tu khan kar hlang lengmang ko. Amah Pathian tu kha i zoh lengmang ko. Amah Pathian kha zoh lengmang law amah duhning te tu khan kal i zuam law cucun amah nih lam cu an hruai ko lai. Mah kha na duh a tlin lomi kum thong hnih le kum 20 le kum ngai na duh a tlin lomi kha zei thla si na hlawhtlinnak i theitlai pakhat a si. Thluachuah na hmuhnak ding i theitlai pakhat a si. Khan nih khan na nunnak ah tampi a lam an hruai lai, thluachuah an pek lai, a tlin lomi khan nun cawnnak ah hmang hna seh. Nan nunnak zeidah a bau timi kha theih khawhnak dingah Pathian nih na nunnak ah khan lam an hruainak dingmi theitlai pakhat tu kha a rak si. Nehemiah nih zeitindah a ti ti ahcun ka felnak Pathian a ti. Kan tlin lonak, kan fel lonak ah hin kan felnak Pathian a si. Minung cu kan chambau kan tling lo. Sihmanhsehlaw amah Pathian ah khan mitling kan sinak tu kha si. Amah thisen in a kan tlanhmi fa kha kan si. Mah kha kha kan tlinnak Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan lam thluan ah hin Bawipa zoh bu hin kal hna u si. Cucun siangpahrang David nih khan zeitindah a ti rih? Siangpahrang David nih a chimmi cu amah min hi ka felnak lam ah a ka hruaitu a si ti. Amah min nih ka felnak lam ah a ka hruai a ti. David zong kha amah Pathian min in Bawi Jesuh min in amah min in lam kha dinnak lam ah a kan hruaimi kha si. David siangpahrang zong nih a ti. David siangpahrang hmanh kha khatluk siangpahrang bawi ṭhawnnak neimi Goliath ral hmanh tei khomi kha a tlin lonak ah khan a hruaitu cu Bawipa a si ti kha ai fiang cu. Nihin ni ah nang le kei zong kha bantuk khan nitin kan nunnak ah kan duh kan herhmi kan tlin lonak kan chambaumi vialte kan nunnak ah lam a kan hruaitu le pakhat hnu pakhat khua a kan tontertu hi Bawipa amah min sunlawi a si. Bawipa nih kan thinlung hi theih dih cu. Bawipa nih hin na chuah hlan in dawh kan thim a kan ti cu. Cu bantuk cun kan chuah hlan hin a rak kan thim cangmi, a rak kan theih cangmi si. Zei kan tuah ti hmanh hi a kan theihmi si. Cucaah amah hmai ah mitling lo kan si. Sihmanhsehlaw amah nih amah min khan tlinnak lam, felnak lam ah khan a kan hruaitu cu amah a si. Cun a pahnihnak ah ka van chim duhmi cu thinlung timi hi si lai. Kan thinlung hi a biapi tuk. Khrihfa kan nun ah timi ka van chim duhmi si lai. Luke a ngan pathum a hme panga kan zatein kan rel hna lai thangpi in. Rak dirter hna u. Lam bingbo vialte kha rak remh hna u. Cun minung phun paohpaoh nih Pathian khamhnak kha an hmuh lai. Cun minung phun paohpaoh nih zei a ti? Pathian khamhnak kha an hmuh lai a ti. Cucaah cun Luke a ngan pathum a hme panga kan hmuh khawhmi kan thinlung chung hi hi ka Bible ca ka rel tikah hin zeitindah ka thinlung chungah um ti cu aw Pathian nih hin kan nunnak hin zumtu kan nunnak ah hin midang nih Pathian an hmuh khawh ve nakhnga le a har a sami nih Pathian lei ah an rak fuh panh khawh nakhnga a zici tukmi kan si. Mitling lo kan si. Kan thinlung chung hi i dap cio hna hmanh si mitling ho hmanh kan um lo, mitling lo kan si. Sihmanhsehlaw mah ka chungah tipil petu zawn nih a ti bantuk khan a kuarmi hmun kha vialte kha chilh dih u. Cucun tlangsang le fingbo kip kha rak ronhter hna u a ti. Tlangsang kan thinlung tlangsang kha si ko. Keimah tinak thinlung, kan i uahnak thinlung, anih nak hin keimah deuh ka si lo maw? hihi a si lo maw ti i mah le mah i uahnak pakhat le pakhat i zuamcawhnak asilole va ti seh kai tel lo ahcun ti bantuk asilo a si ahcun Khrihfabu chungah tukum cu Khrihfa ka si asiloah anih Khrihfa si le ka chungkhat si ka unau ka hawikom si le he tiah i zuam i mah si lo tik chung le khat si lo tik i i tel duh lo hei ti bantuk kha thinlung tlangsang kan i uahnak kha si kha bantuk kha Pathian nih a duh lo kan si zong si lo zongah amah Pathian cu kan caah ai thlen bal lo bantuk khan amah lamhruainak kha kan herh i amah kha kan i pek i amah kha kan naih chin peng tu kha kan nunnak ah herh kan thinlung tlangsang vialte kan thinlung hmunhma tlangbo a lakmi vialte tlangbo vialte kha rawn dih selaw lam ai ngerhmi vialte kha ding tein lam bingbo vialte kha tlorh nalh dih u ti kan thinlung vialte kha tlorh nalh Bawipa nih a duh kum thong hnih le kum 20 le kum nga Christmas ah khan na thinlung ah khan Jesuh Khrih a chuah khawhnak ding le ka thinlung chungah a thar in a rak chuahnak ding le hmunhma a thar in a laknak ding cu kan thinlung tlangsang vialte kan nunnak vialte keimah ti thinlung kan neihnak vialte kha mah kha kan remh dih kan thenh dih innka kha kan i onh dih lawnglawng ah Jesuh Khrih kha kan chungah um kho lai. Jesuh Khrih kha kan chungah hmunhma a la khotu cu amah a si lai. Cu tikah cun kan nunnak ah mit dang caah thei kan tlai kho lai. Cun kan nunnak ah hin mi zong nih Pathian an hmuh khawh lai. Asiloah mi cungah zaangfahnak, dawtnak te thinlung zong mi caah zohchun awk kan tlak lo zong mi caah zeital na tuah khawhmi um maw? Khrihfabu caah zeital na tuah khawhmi um maw? Pathian caah zeital ka tuah khawhmi um maw ti te tal kha na tuah khawh tawk te ah khan Khrihfa upa na si khawh lo zongah thawhlawm a pe khotu na si ahcun Pathian nih thawhlawm peknak in thlawn chuah. Kha bantuk kha si. Hlasak thiam na si cun hlasak thiamnak in thlawn chuah. Mi hruai thiamnak si cun mi hruai thiamnak in thlawn chuah. Mi kutrit thiamnak na si cun mi kutrit thiamnak in Pathian nih thlawn chuah amah caah amah min sun lawinak caah mihar lungrethei an um ahcun lungrethei mi bawmh awkah a rilmi kha hlawm tuah thi deng zohkhenh tuah a ti bantuk khan mihar lungrethei vansangmi bawmtu nei lo dingah khan bawmtu dingah Pathian nih an hruai kha bantuk kha thlaw an chuahnak si. Cucaah cun khati khan cucun Pathian kha an rak fuhpanh i Pathian kha an rak biak i zi Pathian thangṭhatnak inn ah khan mipi nih an chuah khawh. Kutte le zawngza ti bantukin kan kutdong pakhat pi lawng ti hmanh u pastor lawng cawl sala cawl kho la la Khrihfa upa lawng te u a cawl kho la la. Cucaah cun kan zatein kan van i bawmh i rian Khrihfabu rian ai ṭuan dih bantuk khan na tuah khawhmi na cawlcanghmi a fate san ka tlai lo ti hlah san nan tlai viar upa bik in ngakchia bik tiang mah kha kha Pathian sunparnak ca na pek i kan pek i kan ti khawh tawkmi talent a kan pekmi cungah khan kan thinlung tu kha tluang tein tlorh nalh i Bawipa ca khan i pek zungzal kha Pathian nih a duh i kan nunnak ah amah philh loin auh zungzal kha amah nih a duhmi a si. Cucun kan thinlung a zi ci zia hi zaangfahnak tein ka hi van rel ta u. Hika chungah kan hmuhmi hi kan Bible si caah khan a palh lo, a hmaanmi bak si. La hmanh kha dawh holh khawh cu. Zeicahtiah Balak kha mirum a si. Baal biaknak um tikah khan kha tikah khan Balaam kha rak ka tong a ti. Balaam nih mirum a si tiin ruahchannak he laksawng tampi a pek lai tiah Balak ton awkah khan ai thawh. Pathian nih a duh lo. Mah kha kha. Cucaah cun kan thinlung hi a biapi tuk. Zeicahtiah duhfak hakkauhnak in kha ba Pathian nih a duh lomi kha Balaam nih Balak ton awkah ai thawh tikah khan ai chonhmi la kha lam lai i vanmi vainam put i a dirmi kha hmuh tikah lo lakah a phial. Kha tikah khan i mer awkah Balaam nih a tuk. A voi hnihnak ah khi zei ka ti la mitsur dum lambitnak ah khan vanmi pahnih khan dir i mah kha tikah khan la nih khan a hmuh hna tikah khan mah kha khan khi Balaam kha ai khawng, a ke kha ai khawng. Cu tikah cun kalh a ti, a tuk ṭhan. Cucun a voi thumnak ah khan zei vanmi nih lamlai i an dir tikah khan la nih khan a hmuh. Balaam kha a mit a cawtter. Pathian nih a hmu lo. Vanmi lamlai i an dirmi kha a hmu lo. La nih cun a hmuh cu. Balaam nih a thinlung dung in duhhak kauhnak in Balak ton ai timh ruangah khan a si cu. Cu tikah cun vanmi a hmuh tikah la kha nih khan a bawhpi Balak kha. Cu tikah cun Balak nih ziah na bawh nam i ken ning law khi zei ka ti la kan thah hnga a ti. Ziah cu ti na ka ti. Hi tluk hin na hmet tein khi na ka hman zungzal na ka chawnh zungzal i hitihin kan tuah bal maw a ti na ka tuah bal lo a ti. Kha tikah khan zei ka ti la a mit kha a van i au i Pathian nih a mit kha van deiter i zei ka ti la vanmi i lammi an rak bawh Balak kha va tong hlah ti dingah khan vanmi mi vainam in an rak bawhmi kha a hmuh cu mah kha zei thla si khi a thinlung chungah a thinlung ai khi ai ṭhing kho lo mu duhhak kauhnak in a um ruangah khan a si. Duhhak kauhnak hi a ṭha lo. Pathian dantat tonnak zong si, Pathian hi thinlung hmutu zong si, kan ruahnak vialte a theitu si, kan thinlung a theitu a si. Siangpahrang kuat khatnak a hme 21 hleinganak khika tlang thum te lawng khi van ka rel piak u law. Mah kha Fast siangpahrang chungah kan hmuhmi hi Ahab siangpahrang kha mirum minei minthang siangpahrang rak si. Sihmanhsehlaw a innpa khi Naboth Naboth nih khan mitsur dum a nei mitsur dum a neimi kha a hngar cu amah siangpahrang si kha ram zong kha uktu a si chawva tampi nei nawl a nei sihmanhsehlaw a innpa lo kha a hngar cu mah kha tikah khan zei ka ti lai hong ka pe kan cawk lai kan thlen lai hmun dang kan pek lai ti ka pupa ro a si ka siang lo a ti kha tikah a lungfak a duh tuk kha tikah rawl hmanh khi ei ṭha ṭhi kho lo kha tikah a nupi nih ziah cuti na um ti cu tikah cun Naboth khi mitsur dum hi ka duh ka hal i a siang lo ti amah cu cu ma si keimah nih kan pek lai ti cu keimah nih kan pek lai ti i a nupi nih mi ṭhalo kha pahnih kha a fial hna i mah kha khan sual an puh i sual an puh a tei kho ti hna lo lung in an cheh i a thi a thi kha uico nih a liah kha hmun ah khan a thi a mitsur dum cu an co kha tikah khan zeidah a cang Pathian nih a hmuh minung nih a kan hmu lo bawi kan si zei kan si ti an thei sihmanhsehlaw Pathian nih a hmu Pathian hi kan thinlung a hmutu a si Pathian nih mi cung i thil ṭhalo tuah kha a duh lonak si mi hngar ding si lo kanmah kan si tawk tu ah Bawipa kan i lawmh i kan i zuam i Bawipa lam kan hruai ti ahcun kan nunnak vialte lam a kan hruai kho tu si cu tikah cun Pathian dantatnak kha an cungah a tlung i hika hin kan caan kan i that lo caah zeidah a tlung ti ahcun Naboth an thahnak hmun ah khan zei ka ti lai Ahab siangpahrang zong kha a thi i a thi kha uico nih an liah ve Cucun an nupi Jezebel duhhak kau mi zong nih khan kan pek lai. Mah cu maw na duh a ti. Le kha tikah a pek le Jezebel zong kha kha ṭhiamṭhiam kha si. An khi Naboth cungah hnahchuah nek neihnak duhhak kauhnak an neihmi ruangah khan hi bantuk hin an cungah tlung. Cu bantuk cun Khrihfami kan nun zongah hin Pathian nih a kan pekmi kan nunnak ah duhfah hak kauh neih hi Bawipa nih duh lo kan lohtlaunak si dantatnak hmuh khawh a si. Cucaah cun nunnak hi thinlung hi a biapi tuk kan i ṭhing hau. Kan thinlung hi ṭihnung tukmi si. Kan thinlung hi kan tei hau. Nabat hi an thah bantukin Jezebel siangpahrang pa nupi nih zeitluk in thil ṭhalo a tuah. Cun siangpahrang pa hmanh uico nih a thi li tiang khan khi mi an dum an inn pawng thil an chuh ruangah kha bantuk khan tlung. Cucaah cun kan nunnak ah kan Khrihfabu ah kan zatlang nun ah nitin kan nunnak ah duhhak kauhnak le hnahchuah nek neihnak kha Bawipa nih duh lo kan si khawh tawk ah Bawipa i lawm i Bawipa mithmai kan zoh si ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum ruk zongah kum thong hnih le kum 20 le kum ngai na hmuh lomi theitlai kha na hmuh khawh i an chap khawhmi si. Bawipa kut ah hin zeizong te a um. Cucun Samson Samson zong kha khi a nunnak ah na hmuh ve lai. Samson kha Pathian nih na sam i met hlah ti ṭhawnnak a pek, thil ti khawhnak a pek, tei khawhnak a pek, lianngannak a pek. Sihmanhsehlaw amah thinlung i uannak, i thlarnak pek tikah a sining vialte kha ai control lo i Pathian bia lomi hna sinah ai zei ka ti la nu hna sinah khan a um i a duh i a ṭhit i kha tikah khan a nunnak tiang a dih a tha hmanh kha dih dih mit khoih tiang kha a tong. Nihin ni ah Khrihfa kan nun ah mino hna nan nun ah na duh thusami na um i Pathian na pialtak i hi nuamhnak i na kal a si ahcun Pathian nih bia an kamhmi zong kha an chuh ko lai. Pathian nih an pekmi chawva na kawl khawhmi na neihmi vialte zong hi a tlau kho dihmi si. Pathian na panh si ahcun khan nak let khan an pe khotu zong kha Pathian si. Ahab siseh, Balaam siseh, Samson siseh, mi teitu, mi ṭhawng siangpahrang zong an um, thil ti kho an um, Pathian mi hman zong an um. Sihmanhsehlaw an thinlung an i control lo ruangah khan an cung khan kha bantuk harnak ah tlung. Nihin ni an te nang le kei hi te kan thinlung hi Pathian pek hna u si. Pathian nih kan thinlung theitu Pathian a si. Thinlung duhtu Pathian a si. A pathumnak ah rualremnak, rualremnak a pathumnak ah ka van chim duh. Jeremiah a ngan 31 a hme 22 kan zaten rel hna u sih. Bawipa nih thil thar pakhat vawlei cungah hin ka ser. Cucaah cun Bawipa nih zeiti vawlei cungah hin thil thar pakhat ka ser. A sermi thil cu zeidah a si? Nu nih pa hi an tluk hna lai ti. Bible ca hi a palh maw? Palh hlah. A hmaan maw? Hmaan. Timote chungah khi Bible Sunday i kan rel lengmang mi kha si cu. Cucaah cun Pathian nih mi nih sawh mi nautat dihmi hi duh lo. Cucaah cun nu zong nih hin kan i uah ding si lo. Nu nih pa kan tluk, a hlawh zat ka hlawh ve, a hmuh zat ka hmuh ve, innchungkhar ka nawl, tangka ka nawl, ka duh paoh timi thinlung kha kan thlau awk si. Nu kan si bantukin Pathian fanu fapa Pathian biami kan si ahcun Pathian mithmai zoh te khan Pathian duhning te khan kan vale tang zongah kan i dor hau, kan fale zong kan dawt hna hau, kan innchungkhar zong kan zohkhenh hau, kan suingun chawva zong kan pasal le theih lo khan kan hman ding si lo. Fangkhat na hman lai zongah na pasal chim na pasal ai lawm la, fangkhat na hman ding fang nih hman hman an san la. Cucu si. Biatak te si. Cucun pa zong nih a hlan i darkhuang cung phung nupi vuak phung timi kha a hlan bia si. A hlan tuk cang kha bia kha i tlaih ti hlah u. Nu cu zeihmanh an si lo. Innchungkhar zongah nu cu nehsawhmi an si. Kuttang mi minung an si ti hlah u. Khrihfabu zongah nu nih an hman khawh chung hmang hna seh. Nu an i tel awk si. Cucun innchungkhar zongah nu hi san an tlai tuk. Khrihfabu zongah san an tlai an ti khawh tawk tein bochan awk tlak nu an si ve. Pathian nih thil thar ka ser lai. Cucu zei a ti nu nih pa tluk lai ti. Mah kha ca khan i tluk te khan kan kal ding si. Rualrem te khan Pathian mithmai zoh in kan kal ding si. Nu zong Pathian kut chuak, pa zong Pathian kut chuak, nu zong Pathian sermi kan si. I tluk te khan, i hmiah te khan kan kal i dawtnak tein rualremnak in kan kal kha Pathian nih a duh i kan innchungkhar khan mission kha ai thok dingmi si. Kan innchungkhar in ai thok lai i Khrihfabu ai thok lai, kan pawng kan kam kan khua ai thok lai, ka dang hmunhma zum lo tu sinah khan a kal lai. Cucaah cun pa hna zong nih nu kha khi nehsawh ding si lo, a ti khawh tawk rian kha tuah ti a ti i cucun zei paoh kha hmunkhat te ah chim le nawl phiar le hmunkhat te ah thinlung hmunkhat te ah rian ṭuan ding a si. Kan Khrihfa nun zongah nu pa ti kha i nehsawh ding kan si lo. Pathian kutchuak viar kan si, Pathian mi hman viar kan si timi kha chim ka van duh. I dawt ding kan si, i theihthiam ding, tlin lonak ah i bawmh ding kan si timi kha a pathumnak ah ka van chim duh. A palinak, oh, okay. A palinak, a donghnak ah mah hi ka van chim cang lai. Bawipa kawlnak le lamhruainak ah Jesuh zoh hna usih, Jesuh he kal hna usih, a tawinak in ka van ṭial. Jesuh kal hna Jesuh he kal ṭi hna usih, kan lam thluan ah hin hi ka ah hin Kaleb kha zei ka ti lai, khi kum 60, kum 45 Pathian nih a thim. Zei ka ti lai, hi Hebron hi kan pek lai, hi Hebron tlang lam hi kan pek lai ti. Sihmanhsehlaw kum 85 ah khan a pek. Nihin ni ah na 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 upa ca ka upa ti hlah, na upat khan fimnak na ngah deuhdeuh, hruaitu ah khan i hmang deuhdeuh, Khrihfabu ah i hman, na nun chung na dam chung Bawipa nih damnak an pekmi kha i lawm law Bawipa ca hmang. Mino hna zong hman awk a tlakmi cu hman ding an si, upa ngakchia ti um lo. Cucun hi ka hin i, i a tawinak in ka van chim ko la le ti ai daih ti lo le sermon pahnih sinah khan pakhat ah ka kom, sermon pahnih ah khan ka tuahmi si nain mah cucun zei ka ti la, zo Kanaan ram kha ngiatthlai awkah Moses nih minung 12 a thlah hna. Minung pahra nih an ṭhawng tuk, milian ngan an si, cawhnuk le khuaihliti in a khatmi a si, ram ṭha a si, an ṭhawng an cak, kan tei kho la lo an ti, an ṭih, hnulei ah an i mer. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cun Pathian nih a kan umpi ko hnga dawkaw, kan tei ko hnga dawkaw an ti. Cu tikah cun Pathian bochan bu te khan an kal tikah cun kha Kanaan ram kha an tei taktak i an lut kho taktak i a chung ummi zong kha an tei taktak. Cu tikah cun vei nih khan Kaleb nih khan zei a ti? Kaleb nih Joshua kha Moses nih khan a thih lai ah khi Joshua kha ram kha rak ṭhen hna, ram ṭhentu dingah khan a pek, hruaitu dingah. Cu tikah cun ram kha a ṭhen hna. Cu tikah tlangram Hebron ram hi ka pe ti Pathian kammi ram kha kha khan kum 85 si. Kha khan kum 85 khan a pek i kha khan ral dohnak ah ka tha a ṭhawng a hla ning te ka si, ka kal zongah keimah ning te ka si, ka rat zongah keimah ning te ka si, a hlan bantuk te khan ka ṭhawng a ti. Bawipa caah mino upa ngakchia ti um lo, tar ti um lo. Cucaah cun kan i pek khawh chung in kan i pek i kan hman khawh chung hna in kan hman i kan i hman awk a si i Bawipa nih a kan kamhmi ram ah khan, Bawipa nih a kan kamhmi, a kan cilcenmi ah khan zumhtlak tein kan nun i kar kan hlan i lungsau tein kan hngah kha a hau. Cu tikah cun kan nunnak ah Pathian nih a kan kamhmi biathli, a kan kamhmi kha a kan pek lai i zeizong te kha a tling lai i a tlamtling lai. Hi zong hi Kaleb zong hi kum 85, kum 45 khan bia a kam nain kum 85 khan tlangram Hebron ram hi a pek cu. Kha lio kum 45 khan ka pe ti selaw Pathian nih a pek khawhmi dawh si cu. Sihmanhsehlaw ka pe ti lo cu. Kha kum 45 chung kha ram lam a hruai hna i Moses hmang khan cu tikah cun nun cawnnak ah hman i kha tikah Pathian nih a kamhmi ram te kha ralṭha taktak in kan lut kho lai, kan tei hna lai, Pathian nih a kan umpi ahcun ti an tei taktak, an lut kho. Pathian nih thluachuah zong a pek hna. Kha bantuk han nihin ni ah nangmah le keimah nunnak zong ah hin Pathian nih pek a kan duh. Kan nunnak ah hin Pathian dah ti lo hi zeidah um? Kum 2026 kan kar hlannak hin kan duh vialte, kum 2025 a rak tling lomi kan duh a tling lomi kha amah Pathian lamhruainak theitlai si ko la kan nunnak ah hin hmang hna selaw kan nunnak ah hin amah lei ah kar hlang hna selaw i pe hna usih. Thinlung ṭih a nung ngaimi kan thinlung zong hi tei khawh i zuam hna usih. Amah Pathian duh ning in kar hlang hi kum thong hnih le kum 20 ah kum 20 le kum ruk ah hin kan lam thluan hi a tluantertu Pathian, kan lam thluan a kan hmuhsaktu, thluachuah kan hmuhnak Pathian, kan i lawmhnak Pathian, kan daihnak Pathian, kan ṭhawnnak Pathian, kan himnak lungpi Jesuh a si timi sawm in kal in amah bochan in nitin kan nunnak ah hin lam hruai hna selaw Pathian nih an kamhmi hna kha a tlinter ko lai, lungsau tein hngak ko u timi kha ka van chim duhmi si. Kai lawm. Bawipa nih a ṭhami um si ahcun kan zate caah thluachuah kan pek piak ko seh. Nihin chun thangṭhatnak a caan a kan hmanpiakmi nan zapi te cungah Khrihfabu ai on lunglawmhnak kan ngei timi te kha vun chim ka vun duh i kan zapi te kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i kan pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Nihin Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn a ra in Pathian sinah thla a cam i amah a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong in lo a zungzal hmun camcin ko seh. Amen.